One of the things that has been done symbolically over the years is that in the Old Testament, in the old days, people would do a covenant. And they would do a covenant with salt, where one person would take some salt from their pouch and put in the other person's pouch, which means the blending and the coming together of two lives. And because you cannot separate the salt once they have been blended and exchanged, this afternoon, symbolically, Kelly and David are going to do a salt covenant, which means now that they are blending their lives together. And nothing will separate them from this day forward. Not hunger, not unemployment, not anything else. Because before God and before these witnesses, they are publicly declaring that their lives are now one. And I ask that you pay close attention as they do this. Suspendu au flanc de la montagne de Galaad.
t'es dans son corps un troupeau de brebis tendues qui remontent de l'abreuvoir. Toutes portent des jumeaux, aucune d'elles n'est stérile. Tes lèvres sont comme un fil de cramoisi, ta bouche est charmante, ta joue est comme une moitié de grenade derrière ton voile. Ton cou est comme la tour de David bâtie pour être un arsenal. Mille boucliers y sont suspendus, tous les boucliers des héros. Avant que le jour se rafraîchisse, que les ombres fuient, j'irai à la montagne de la myrrhe et à la colline de l'encens, car tu es toute belle, ma femme. Et il n'y a point en toi de défaut. Viens avec moi du Liban, ma femme. Viens avec moi du Liban. Regarde du sommet de la Manna, du sommet du Sénir et de l'Hermon, des tanières de lion, des montagnes de léopard. Tu me ravis le cœur, ma sœur, ma femme. Tu me ravis le cœur par l'un de tes regards, par l'un des colliers de ton cou. Que le charme de ton amour, ma femme, ma sœur, comme ton amour vaut mieux que le vin. Et combien tes parfums se sont plus suaves que tous les aromates. Tes lèvres distillent le miel, ma femme. Il y a sous ta langue, paraît-il, du lait et du miel. Et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur du Liban. Tes un jardin.